Өнөтүн жүстүлгөн шөптөн шилин да шор шонунан тексүч хутазы үзүрүлчү. Олсан да хоонах база экономика телезе шир өкүрөдөг база ананда пасха суруглар. Уларна улан ырлы шухты бен пөгөр шуларна телерге көргүлерге керектелчи. Аскы саймандагы палыктык суук база бир кушул аларда 448 шор кызы саналчы. 6 община жүстөл барган. Өдөк шир шаянан кийбирле тузолунчан территория жүстерге ули 138 мың гектар шир көрүл барган. Амды проекты шарыды бызырғы қалды. Аны шайғы тұзға етсаларға керек. Шор кызларге аренда шир үлгота хостыра берілші. Олар шарым пазын чөліпшелер. Амдық шарыдығны асқыз аймандағы депутатор шөбі алыбысқан. Таштып аймапы ондайны өдік сейсіке алған. Мұнды тайғы сүре қаттық тұршы. Хұсқа ақыстырды е, ұсыр баршалар. Ес хұсқа сұзыр пысы пістің анды аң не тұпчылар албаға болбыз, тейін болбыз. Аныңар біз сол сұрылы деп түршепіз. И ол жырлы деп іске бір пісім бұзылар. Пістің охотниктар, бұстар пістің бар. Аңыжылар, түпшылар, и сұрылы деп тоже бөгір чіпіз. Ташты паймандағы мадыр базы аңжул алшептеріндегі шорлар, оларның саны шүске шағын, өнінді тайғы сылтанды шұтапшалар. Мұнды тайғы испайын туғын жан орын асыпалар бүгін тұршы. Ол сағысты толдырыр кізлер табылы боқшы. Амды өнітін программа темні бізірге керек. Аңжулдағы шон сотовай палғыл іс керексіпші. Пасқыда сұрымыстары бір. Клуб жоғыл, дегагерік, жол пістің, үйін жолдың пістің, ақшташалар. Болу грусы машиналар, лесовоздар. Оларға то алдың дақшықты жол едерген, ол суы тұршығын көбізіп сұсын. Шоғыр тілінің учебниктер пір, ше олғынарына тілге өкірадар кізі шоғыл. Өкірадар министерство за Кемеров облыздан шөптізік едіп, ХКС тілі өкірадар андар өнетін ызырға бүгінші. Шор олғыстарының закон хостыра өнетін көстігілік үгірідік алар оңдай пар. Шепіл анан тузолынар кізі табылғылық. Шүс болы тосе бұл жыл. Балықса декі болы шор болазы. Бір болы матырды. Апин көгінде чоғыл, анан олыр-алыр басқа жерде кіршілер үгірінігі. Өнетін жүстілген шөптің шелінде шор шодының шүхтізін келетчен алты сұрық үзірілген. Бөгінір тұрғызылған шақығылар берілген.